Arab. Nggih, biasa dengan jelo entah lampah lari. Nggih. Berbeda memang. Sehat. Sehat, nggih. Siap menerima ilmu. Nggih, mungkin kita niki pencerahan, ican pengajian, ican tausiah. Sidane Mukarram Guru, Wakil Ketua Lembaga Dakwah PWNU, Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Nusa Tenggara Barat, yaitu Tuan Guru Haji Muhammad Nasir, M.Pd. Beliau niki salah satu ketua Gerakan Lembaga Sosial An-Nahdliyah sekaligus Wakil Ketua Lembaga Dakwah PWNU Provinsi Nusa Tenggara Barat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan dan panjang umur. Amin. Allahumma amin. Beliau juga pimpinan Pondok Pesantren Darun Najah, Yayasan Pondok Pesantren Darun Najah di Desa Lentang Sepakek, Desa Sepakek. Niki dait dekat Jurang Sate. Jurang Sate. Nggih. Jurang Sate atau Jurang Sate? Sate, ya. Ya, posisi beliau niki. Pondok pesantrennya selalu berkembang dari waktu ke waktu. Ia akan terdidik bije jari bisa hafal Quran. Gratis malik, ya. Luar biasa beliau niki. Dan beliau juga sebagai pimpinan pondok pesantren, sebagai pendiri pondok pesantren, dan sekaligus mengajak jamaah sekalian untuk umrah niki. Beliau juga pembina umrah niki. Mangkin niki jamaah Lombok Tengah yang berangkat kurang lebih 1013. Jamaah Lombok Tengah kita berangkat, insya Allah lemaq tanggal 13 sampai 26 niki, kita ya melunasi tahap kedua. Bagi jamaah saq ndeqman melunasi, lemaq tanggal dari mangkin nggih, tanggal 13 awi sampai tanggal 26, ya, pelunasan tahap kedua. Mudah-mudahan saq sampun melunasi semuanya berangkat dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi yang tidak melunasi, yang berhenti isi cadangan taek. Berarti kan saq ndeq melunasi. Demikian sekadar mukadimah dari tiang kepada Daniel Mukarram Tuan Guru. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin pas sesuai jadwal sekitar, ya. Jam 11 terus. Jadi memang dari kemarin beliau sampaikan niki jam 11 telung dase, kalau insya Allah. Pas nih, 11.30. Mau ya, beliau biar ya. Silaturahim, ya, jam 300. Silaturahim dia, ya. Tapi dia tidak dapat ikut, ya, walaupun dapat undangan, karena memang undangan masyarakat lebih dulu, ya. Jadi dengan bulan Ramadan ini bukan berarti dewek yang pelungguh sami tidak mampu untuk memperbanyak kebaikan. Justru semakin banyak kita memperbuat kebaikan. Jadi tiang ini berangkat, kadang malam ini balik jam 6.30 malam. Sampai pondok, langsung bongkar santai, ya, murojaah tahfiznya dengan menggunakan salat malam. Selesai nike, witir, ya, selesai witir baru langsung ngajian nike sahur, selesai sahur langsung salat subuh, selesai subuh ngajian balik, ya, berangkat balik, terus pulang. Jadi, ya, ya. warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, mangkin bulan Ramadan. Bulan Ramadan niki kan bulan yang diijabah segala doa manusia. Doa saq paling murah ucap niki kan assalam niki. Niki doa saq paling murah ucap. Imaq bija jari kodeq-kodeq. Kenapa? Araq sampun kan aturan niki adalah laisa syai'un, ya, laisa syai'un akrama 'ala Allah minad doa. Nenten araq napi pun yang paling tinggi, yang paling agung, yang paling luar biasa kecuali doa. Doa. Doa niki wah intinya. Lamun tiang angen pun awak, pun napi pun saq beduit belo entah. Laguq siq dasar doa, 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 saq pelungguh sami aturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan doa niki sejatinya pelungguh sami diberikan, dikabulkan doa niki, ya tetap ican sehat. Alhamdulillah. Mau laksanakan ibadah puasa dengan penuh keberkahan dan mudah-mudahan ibadah puasa niki hadir diterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sehingga mencapailah derajat saq tersebut kena la'allakum tattaqun. Ada tiga dari panjang Allah Ta'ala saq bertakwa. Dan sekali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasihin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة، أما بعد. Yang kami muliakan, Dani Al-Mukarram Tuan Guru selaku pimpinan majelis, mudah-mudahan beliau selalu sehat walafiat, dilapangkan segala urusannya, senantiasa selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dani-dani para asatidz yang kami muliakan dan segenap keluarga dari Dewan Senamian, hadirin jamaah majelis pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu ucapan saq paling mulia ibadah sudah Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Alhamdulillah niki adalah afdal doa, seafdal-afdal doa, wa ahsan sana, pujian saq paling bagus ibadah sudah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dapat tican piuce, tican nikmat, alhamdulillah. Itu secara tidak langsung pelungguh berdoa kepada Allah, menyampaikan kepada Allah rasa syukur kita terhadap nikmat saq tican, dewek tiang pelungguh sami, baik dalam raga maupun di dalam luar raga. Nah, siq dasar dewek pelungguh sami niki senantiasa bersyukur, maka nikmat Allah Ta'ala niki terus melimpah, terus berkembang, terus berumbuh. Laguq lamun sebalik, dewek tican nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebalik cara bejauh. Nikah dengan nyalah. Sekediq lueq nikmat nike wajib kita syukur. Angkaq resep manusia tican bahagia dunia akhirat nike, lamun leq dewek pribadi araq lime. Nggih. Leq dewek pribadi araq lime. Maka selalu jemaah bertanya, "Tuan Guru, nah, mbe dengan mauq pelinggih siq bangun pondok pesantren, semeni kelueq santri sampai lebih 100 saq mondok, gratisan selapuq, mbe dengan mauq?" 116. Gratisan, bilang mauq. Semua bertanya. Tiang hanya jawab, semua itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyawa doang ndeq tuah tunas jok Allah Ta'ala tiang. Apalagi rezeki. Nyawa niki ndeq pedas, mesti jago terlepasan leq awak. Niki. Napi lagi entan malik maraq ruen rezeki saq pedas, saq taoq tetegel, saq taoq tekelo, dan lain sebagainya. Laguq tentu, leq dalem nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tican niki hadapi dengan lima perkara. Mbe saq lima perkara niki? Pertama, syukur. Napi? Syukur. Napi aran syukur? Alhamdulillah. Lamun nike ucapan bentuk syukur saq paling kocek. Alhamdulillah. Hanya nike bentuk syukur saq paling kocek saq teutarayang siq lisan dewek pelungguh sami. Lamun sejatinya syukur nike adalah sarful abdi ala jami'i ma an'amallahu bihi bi tariqir ridha. Niki teparan aran syukur. Gunayang napi pun ruen puji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tican tiang kodeq, ya, beleq napi pun ruen. Laguq napi? Bi tariqir ridha, oleh jalan saq reda siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun patao syukur jaq, insya Allah, Allah Ta'ala yaq romboq ruen puji nike, Allah Ta'ala yaq romboq ruen nikmat. Sehingga napi? Hakikat manusia nike yang tican siq Allah Ta'ala sesuai dengan kesanggupan. Maraq manik Allah Ta'ala surat Al-Baqarah ayat terakhir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat." Ila akhir ayat. Saq kedue, dia berkata jadi dengan syukur. Adeq tao jari dengan sabar. Napi? Sabar. Napi aran sabar? Sabar niki tabah terhadap segala ujian saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau menerima segala bentuk musibah saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tuah beda dengan araq dengan mele mati. Ndeq araq dengan mele sakit. Ndeq araq dengan mele miskin. Ndeq araq selapuq manusie niki, adeq sugih, adeq sehat. Bahkan, siq saking meleq pade sugih, bani pade nyogok nyalon jari dewan. Ni siq meleq sugih ni jari manusie. Macem care. Adeq saq dendeq tebeng nyakit, laguq ternyate bis sampai 2 miliar, ndeq mauq jari, sayang sakit. Sehingga kembe ndeq tao syukur ini, nikmat Allah niki. Dasar niki sabar. Oke? Sabar. Terima. Nah, coba, coba saq tican siq Allah Ta'ala niki. Silaq. Araq bates sabar. Edah. Dia bedoe bates sabar nike. Yang pun temanikang siq Allah Ta'ala dalam Al-Quran, surat Ali Imran ayat saq terakhir. Baruq nike surat Al-Baqarah ayat terakhir, mangkin Ali Imran ayat terakhir. Ayat saq kesataq. Sehingga dia ada sataq, duwe ayat dalam Ali Imran niki. Entan temanikang nike saking berat, salah sabar niki khusus beriman, sebut Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru." Semoga panjak saq beriman, isbiru, sabar, sabar. Sabar. Dengan ndeq araq manusie saq terlepas dengan ujian, dengan coba, dengan musibah. Wajib dan terjadi. Nih, emas. Ikan emas. Ikan emas. Bu, ikan emas. Emas niki saq asli niki ndeq napi emas Jawe, ya. Emas, aran emas niki permata atau di perhiasan saq demen siq pelinggih, terutama kaum hawa niki, kaum nine. So, gerang-gerang jarangan, ya, araq jarang, so, betul, laguq jarang-jarangan, ya. Ya, betul. Lamun nine niki jaya demen, ya. Emas niki. Ampun jari emas nike, taoq care. Ndeq serta-merta dengan kene emas, pun langsung jari emas. Tepiaq julu, Malah dengan mbe lain. Mbe yang lain tie. Aran niki yang ngisi niki leq Lembang, yang ngisi rezeki. Mbe yang lain. Ye kelalu keduk emas, Tuan Guru. Keduk emas. Lah sing emas yang keduk membaik, megang yang perlu keduk. Batu ternyata ini. Keduk batu niki apa jadi emas, kan? Keduk batu niki, dia ulah keduk lelah dengan keduk niki jangke baru tanaq. Mun jauq malik pokok lelah niki. Demen maraq niki mun gelondong. Gelondong niki lamun proses, ngoneq proses. Coba batu ndang yang jual harga napi ni? Dan ini. Nah, ngoneq proses, dia menapas mana? Ya Allah, dua truk, dua dam simpung, mare-mare mau ada 10 gram. Ah, 10? Iya, berharga 10 gram itu emas. Artinya, lamun kayun menjadi maraq emas nike, ya, pelungguh sami diberikan jalan oleh Allah, proses yang kuat. Dan ndeqman ibarat diri jadi teguh dengan beriman, lamun ndeqman lulus coba, leq ujian. Sebenarnya masyarakat itu ya coba berbagai macam coba. Lalu ya terima. Ya ayyuhalladzina amanu, semoga panjang sama iman. Isbiru, sabar, sabar. Wasabiru, ada menjadi dengan sabar. Jadi sabarlah dulu kalian. Si sulit dengan sabar, suruh peguru, sabar ni pimpinan peguru. Wasabiru, jadi dengan sabar. Ya kan? Ya, terdidik puasa ni. Kan puasa niki membentuk perwujudan kesabaran. Lapah. Mada lepasan aiq leq julun tu, aiq leq julun belas tu. Laguq ndeq banian, sabar. Laguq araq saq bares deh, ngebang magrib dot. Laguq goyo deh, ngebang magrib jari si ais teguk telah borong sas piring. Luar kejadian sangat yang sayangi serta cintai. Wasabiru, jadi dengan sabar. Warabitu, perkuat kesabaran. Lamun secara makna bahasa, rabitu niki lamun pas pelungguh sami, maraq pelungguh sami, araq saq girang bet jami dah niki. Jami dah niki. Jami dah. Aden saden deh geri kejauh. Mun tali ret, tet, kasih tali, ye kena warabitu, rabitu, rabitu, kasih tali ret. Ada ndeq lekaq, ndeq teri, jami niki. Ni warabitu, wattaqullah. Kamu takut kepada Allah Taala. Karena tujuan daripada orang yang berpuasa itu la'allakum tattaqun. Wattaqullah, takut kepada Allah Taala. Ada jai dengan bertakwa. La'allakum turhamun. Ada bican insya Allah Subhanahu wa Taala, bican insya Allah Taala. Makanya, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ada bican insya Allah Taala yang hadir. Lagi dari yang sangat biasa ini, serta cerita. Ini dua hal. Saq telu, namun lanjut. Saq kedue, selawat dan salam dengan hadirin kepada junjungan Nabi yang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ngaji aku. Dan saudara yang penglibatan zuhur, susah. Nah, jadi lamun pelungguh sami kayun jari manusia saq mulie dah. Napi bilen irangin pesaingan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung baosin selawat. Lamun dengah dengan berucap dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjutkan. Sehingga Nabi, "Rughima anfu rajulin dzukirtu indahu wa lam yusalli alaihi." Paling hina manusia seno apabila dengah aran kafir tersebut, mun ndeq mele bace selawat tipaq aku. Nah, berarti sebalik, lamun tekayun jari manusia saq paling mulie, maka apabila pelungguh sami pirangin atau dengah pesaingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung baos selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Leq dalem bulan Ramadan niki merupakan bulan saq paling istimewa yang disebut dengan bulan taubat. Bulan napi? Taubat. Arti taubat niki berasal dari kata taba, yatubu, taubatan, kembali. Kembali napi? Dengan tama bulan Ramadan niki, pelungguh sami niki kembali menjadi suci. Maraq berembentan bayi saq baruq lahir leq atas dunia niki, ndeq bedoe dosa. Niki kita maknakan. Karena makna taubat itu panjang, luas. Ya. Tapi di antaranya adalah makna daripada taubat niki, taubat niki adalah kembali menuju perjalanan awal tiang pelungguh sami niki suci bersih dari segala dosa dan noda. Maraq berembentan bayi saq kelahiran masih kocek niki, ndeq naraq dosa, ndeq naraq salah. Dengan tama doang bulan Ramadan niki, berarti dari dia. Sehingga disebut di dalam pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Surga nike rindu, kangen, ngantos, doa. Surga nike tipaq empat kelompok manusia. Mbe saq empat kelompok manusia niki? Saq pertama, talil Quran. Napi? Talil Quran. Umpama daripada talil Quran, mun tali Quran niki mun toloq leq sempare. Sehingga kami ada ndeq terengkah, tuni mun toloq leq sempare dan tali, ndeq terus. Talil Quran niki arti baca Al-Quran. Niki wah saq terinduang saq surga niki. Pertama, dengan saq kena baca Quran. Men baca Quran. Tiang kati nike tao baca Quran. Laguq enggak, saq tao baca Fatihah. Iya, wah Fatihah nike aran Al-Quran. Jadi Fatihah itulah yang disebut dengan Al-Quran. Al-Quran aran niki Fatihah niki. Aji bagus-bagus Fatihah niki. Dia tak tersuruh. Fatihah tersebut kena Sab'ul Mathani. Ummul Quran, Ummul Kitab. 13 aran Fatihah niki, ya. Laguq saq paling jelas demikian setiap pelungguh sami saq kenal niki adalah, ya, Fatihah. Kira-kira waktu tu saq baca Fatihah, tunas. Tutuq siq baca Fatihah, nggih. Wah, tutuq, ilang terawih, baca, ya. Jadi kali baca terawih, 20 kali. Terombok siq witir malik. Nggih, 23 kali setiap baca niki bilang malem, dia malem. Alhamdulillah. Laguq kira-kira sampun tekaji Fatihah niki? Hah? Al-Fatihah. Iya, Bu, apa rekeng? Saq pira sing kira rekeng, Bu? Saq pira kira, Bu? Makin huruf Fatihah pira terus? Huruf Fatihah niki, buat rekeng. Hah? Oh, iya, itu, itu rekeng. Pada rekeng, alif, lam, ha, mim, dal, sampai penutup, sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin niki, kalau huruf niki jumlah 139 atau 140 kurang sekeq. Deh, huruf niki, Pak, deh. Maka kita rekeng, Pak, deh. Kan kita mau ngambil fadilah. Kita ngambil barokahnya. Karena setiap huruf daripada Al-Quran yang dibaca niki kan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala balasannya, lamun dalam sembahyang lebih selain. Lamun dalam bulan Ramadan kali 1000. Per huruf niki selain kali 1000. Kebaikan, kebaikan. Jadi kan kita, artinya barokahnya dan fadilah daripada Al-Quran yang dibaca per hurufnya. Ya maksudnya. Jadi keluar nika adalah 139 kalau huruf ini. Pira kalimat? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim. Sampai pada tolih, pira keluar? Kan dia banyak kan nanti. Selain. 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 Lamun tiang udah kira reken sampai pira tasdid, pira, reken dia. Al-Quran. Nah, kelueq huruf sekali 139. Kata Arab, Arab selain. Kan mele, ada satu ijabah dulu, selain. Saya tak nesipkan, oh. Apa-apa kembali baca, pakai ini. Langsung saya ijabah dulu. Nggih. Pas, gitu. Jadi, laguq pahamin, kenapa? Mbe taoq saq doa niki lepas. Nah, kalau baca Fatihah, jangan tahu. Dan Fatihah niki kan, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, lafaz iyyaka na'budu. Ni, ie taoq bedoa niki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baca pitu kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ie taoq bedoa niki. Nabi pun dah lihat tu. Ada saq bedoe bije jari ngapal Quran, bedoe bije jari saq soleh, soleha, bedoe bije jari yang mampu memperjuangkan agama secara istiqomah. Dewek pelungguh sami doang diriq dari pikiran sehat walafiat. Leq iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baca ulang kali pitu kali. Nyata dan itu aib bisa tolong dia dulu. Iya, baca. Ada pikiran tenangan. Ada pikiran sehat, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun masalah bebeleq lalo, ndeq bani sugul bale. Perasa-rasa ndeq minta sugul bale, tetet siq tukang kaki. Gamaq, ya Allah, coba saq meni lalo. Ni amalan. Sanadnya tembus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Dalam kitab penjelasan kitab Wasiatul Mustafa. Kodeq kitab. Kodeq kitab. Di dalam hal nike penjelasan, ingetang. Ie dasar istighosah nike, nggih. Ie dasar istighosah nike, ya. Dari tiang pelungguh sami nike, sopoq waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada sahabat beliau, sekaligus sahabat niki paman beliau dan langsung dari menantu. Ie tesebut kene Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Mesaq tesebut kene karramallahu wajhahu. Lamun saq lain ie radhiyallahu anhu kan. Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Utsman radhiyallahu anhu. Khusus nie lamun Sayyidina Ali jaq karramallahu wajhahu. Ie kembe. Kembe napi tesebut maraq nike. Sehingga satu-satunya sahabat nenten wah serminan aurat mesaq, adeq kemaluan mesaq, ndeq wah seraya. Sayyidina Ali niki. Ie ampun mulia, niki ampun sebut kene karramallahu wajhahu. Lamun mangkin berembe tadi yang mulia, aurat dengan doang sing buka pakai. Madina bodoh dia serius masih. Artin niki kemaluan mesaq. Oh, iya. Dan masalah. Dan araq sekalipun dan mau selama hidup dan keningu. Keningu sekali ya, dia buat ya, Pak. Iya, apa tersebut karena khusus dia panggilannya karramallahu wajhah. Makanya Ali ini kan juga disebut istimewa. Disebut dengan babul ilm, pintunya ilmu khusus. Nah, tebeng siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hal yang sangat mulia. Napi siq, ya Ali, ya dasar sangat mulia. Wahai Ali, idza aradta hajatan, napi bila segala hajat menu ada Mele tekabul. Nanti lamun bila hajat selapuq dan bau tekabul. Dan tak bingung-bingung doang. Berembe care? Idza aradta hajatan, apabila pelungguh niki hajat niki mele tercapai, aden aru terima, kemele. Mesti manusia semua sampai lah. Tentu. Mbe ie? Boleh ndeq sehajat mele malik-malik, cak. Selapuq boleh. Boleh ndeq gawe saq nike-nike jadul. Ya, racun, ya, penyakit. Nah, jadi Nabi pun kayun malik ojok Mekah. Mele sugih. Nabi hajat bisa. Faqra ayatal kursi. Maka pertama baca ayat kursi. Ini kan bagian dari Al-Quran. Ayat kursi niki mbe taoqn araq? Dalam Al-Quran, iya, kena dalam Al-Quran. Surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah niki surat Al-Quran saq kepire? Pertama. Saq kedue. Fatihah pertama. Nah, Al-Baqarah kedue. Kedue. Pire huruf surat Al-Baqarah niki? Tujuh, tujuh, tujuh. Dikorek dengan Quran. Kedue huruf surat Al-Baqarah niki, nggih, 25.500. Nggih, 25.500. Mele kita jari dengan Al-Quran. Mele. Jauh tuh, daya memang. Ya. Mungkin selapuq bau terima. Nggih, amun daftar macam sadak, lah 50 terbaik. Daftar macam 500, tetep 50 terbaik. 1000 daftar, tetep 50 terbaik. Kalau mau milih anuan, terserah. Jadi terserah dia milih. Seleksi. Ya, seleksinya ada. Karena dia ngambil cuma 50. Niki di bagian bayan beda. Di bagian bayan. Nah, jadi 25.500 huruf surat Al-Baqarah. Pire kata? Pire kalimat? Kalimat bahasa Arab, kata dalam bahasa Arab. Pire kali? Kali soheke, no. Utang kebe dia mati. Keluwe 6.129. 6.221. 6.129. Ya keluwe. Nah, surat Al-Baqarah niki disebut dengan pusat surah. Pusatnya daripada surah Al-Quran yang ada. Yang paling tinggi kedudukan. Ya, surat Al-Baqarah. Ya, taoq mauq laeq. Saq tesebut kena Abu Hurairah. Pesaingan, padahal Abu Hurairah nike sai? Abdurrahman ibnu Sakhrin, kebeng ilmu laeq si iblis ni. Dia nak kebeng ilmu si iblis, belain araq dengan Rasulullah, dia benarkan. Dia pas, Nabi kena, lalu dimanja iblis, dia kan datang. Lagi sholat, aduh. Jelas niki. Ia pun sebut kena Abu Hurairah. Pesaingan mula Abdurrahman ibnu Sakhrin. Nah, jadi tajah malik di pasien Ali. Napi dan tajah, "Idza aradta hajatan." Apabila Sayyidina Ali hajat menu lah terkabul, mengeluh hajat, faqra, ni baca. Napi jadi bacaan niki? Ayatul Kursi. Baca ayat Kursi. Tahu lagi baca ayat Kursi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Ayat Kursi niki juz pire taoq? Hah? Juz kepire taoq Ayat Kursi? Juz ketelu. Juz ketelu. Jadi, lamun juz kedue kan, sayaqulus. Nggih. Nah, lamun juz ketelu niki kan, تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Baru Ayat Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Sampai tuli. Demen wah selesai Ayat Kursi niki. Aran kemele. Kemudian tiba Mekah, lalu dia datang tu. Niki amalan ayat niki. Demen sampun munggah selesai sembahyang. Dia kena sampun munggah selesai sembahyang. Demen selesai sembahyang niki, anak iya wah baca dengan zikir-zikir membaca Ayat Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم sampai akhir. Demen waktu tu, mu lanjut. Ni, Nabi ni lanjut. Demen waktu tu Ayat Kursi nike, يا حي يا قيوم. Silakan. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. Pendek kena. يا حي يا قيوم. Salah sini tengah qayyum. يا حي يا قيوم. Qayyum, kan? يا حي يا قيوم. Ya, ulang, ulang, ulang. يا حي يا قيوم. Sekali. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. Ulang, ulang. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث فاغفر لي وأصلح لي شأني وفرج همي. Enggak. Buat berapa? Lima. Lima. Itu saya di Malaysia, oke? Aku dengan Malaysia, oke? Merari, apa pemilik hajat, insya Allah. Dia terbaik Sayyidina Ali, amalan si baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesulit napi pun masalah, seberat apapun masalah kita, dia baca, maka Allah akan menyegerakan masalah itu akan hilang. Dan hajat pelungguh sami nike akan segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini fadilah baru diambil dari Al-Quran. Sangka, saq tedamen siq surga nike, saq luar siq surga, Pertama, talil burhan. Taoq aran surga? Taoq aran surga? Kudu barang surga leq akhirat doang tuh araq. No jaq surga lemaq wah semate. Leq dunia pun surga tebeng. Iya, pun araq doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, ican kaji di dunia ini kebahagiaan. Makna surga di dunia itu adalah sa'adah. Al-jannatu hiya sa'adatu. Sareng surga nike adalah ia sa'adatun, kebahagiaan. Surga dunia itu adalah kebahagiaan. Maka ada istilah lamun maaf, lamun pelungguh sami metakenan berembe keadaan tu leq Bali. Dengan niki menjawab, "Al baiti jannati." Sehingga kalau Bali itu adalah surga. Artinya kita bahagia di dalam rumah itu. Dunia itu sudah ada surga. Mana surganya kebahagiaan yang tiang pelungguh sami rasakan. Itulah namanya surga. Tetapi kan hanya kebahagiaan satu dari 99 nikmat itu. Dari surga yang akan kita nikmati besok di akhirat. Namun surga akhirat itu adalah ma la ainun ra'at. Sesuatu yang tidak mampu pelungguh sami serminan. Ma la ainun ra'at. Wala udhunun sami'at. Napi pun nenten wah pirangin di dunia. Napi jaq wah sebut di dunia, eraq dengan tengah di dunia. Wala khatara fi qalbil basar. Dan bau terlintas di dalam pikiran manusia sing hayalah, no teparan bahagia, bahagia malik, no teparan bahagia, bahagia malik. Cuman neraka masih sebalik. Nah, keluarga jari yang sangat saya cintai. Nih. Nah, jadi surga niki kan ada surga dunia. Surga dunia niki adalah wahya sa'adat, kebahagiaan yang tiang pelungguh sami nikmati di dunia. Ketenangan, kenyamanan. Nih, kan araq dengan di dunia ni, wah, semele. Menonton dengan meleq, ndeq boleh tahu. Menonton dengan meleq, ndeq boleh tahu. Ye kempeq, ndeq boleh tahu. Sehingga ndeq tahu cara tahu. Nggih. Nah, akhir niki amalan dulu baru niki. Ya, ada hajat niki, insya Allah terkabul. Tulis. Sekali terpuni, tinggal pulang malik, yang telu kali terpuni malik bila tertulis. Subhanallah. Nah, ini agak makan dengan ini bingung di pondok tiang ini. Apa ini? Ini dengan mau. Betul, lamun calon, lueq akalan dia. Lamun ketaek lemaq tuan guru, ndeh, meni-meni. Tapi ada kita mengekang. Dia berkata, kursi di sini pada, di sini pada jauh, kursi dua ayat, kata. Karena ini sebenarnya ayat kursi ini yang fadilahnya besar. Nyawanya. Oleh jadi fadilah. Ayat kursi ini. Bukan hanya Rasulullah yang memberikan kepada Sayyidina Ali, pun iblis masih sampun memberikan kepada Abdurrahman ibnu Sakhrin. Ayat yang paling ditakuti. Ayat kursi ini. Nah, bicara yang saya, yang saya. Oke, baru saq paling dirindukan oleh surga itu tahlil Quran. Dengan saq tenem baca Quran, baca Al-Quran sila. Mana-mana Al-Fatihah baca. Apalagi yang tahu baca, saq ilang, baca, pokok. Ngerti, ndeq ngerti, pokok baca. Ngerti nggak? Ndeq ngerti, pokok baca. Satu-satunya kitab yang mendatangkan kebaikan, ngerti saya solah, ndeq ngerti masih bagus. Inilah Al-Quran. Ndeq seleq balik ke HP. Bedoe yang terpilih jadi enggak semua. Kejor HP. Bedoe, saya, kanak-kanak makin ini. Sing dengah, dengan toaq dia balik dia. Oe, ini anak nangis. Ni, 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 ni. Teman, mau apa tu? Permeong-meongan sengaja tu. Eh, goyang tu. Mau ni, belum lain, belum. Aku cita-cita pelinggih nina meleq bije ngapal Quran. Belum kita ngapal Quran dengan dia kena meong-meong leq HP. Hilangkan hal-hal seperti niki. Memang HP niki ya solah, lamun tekadu ya solah. Lamun dalem karong, tegal HP solah. Sengaja lamun ndeq naraq HP kan, mun tebel si Kanwil. Ndeq naraq, oh, naraq aja. Naraq bos. Nah, ini dia, memang tegal HP dengan sini. Nah, ini, tapi kan penting. Mun dia tegal HP, dia buka kitab di sini, HP ini. Ukuran kene, tentu kitab tadi sini kita buka, masih kitab di sini ini. Lalu kurang berkah kita, dari kita. Iya, pendek kita. Sehingga niki napi dengan HP, dia kita, ini kita. Nah, jauh kita niki, kita berkah, keberkahan. Nah, pertama baru tahlil Quran. Sila Al-Quran niki yang baca dengan tegas sakratul maut berbaca. Dengan keluarga. Dengan tegas sakratul maut. Datang, kajian 1000 datang baca Quran, cemoh keluarga. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratin mustaqim. Sejuk dah keluarga jadi, Ustaz. Coba, selaina dengan dekat dengan baca Al-Quran, oh, jauh tu lah, dangdut jauh. Lagu dah, dah, pada tomek lah, sini lalu. Di mana lagu Rhoma Irama, udah jauh, udah jauh misal. Bergadang boleh, bergadang, kata sakratul maut. Lah, dan baik, baris dalam baris, dua sogol, paling elok sebab. Al-Quran ini, Al-Quran, bebet baca akan selalu mendatangkan kenikmatan, ketenangan, kenyamanan, dan kebaikan. Oleh kubur masih baca Al-Quran. Pun pelungguh sami coba niki. Dengan nalkin kan Al-Quran baca masih. Biar Al-Quran saq baca. Nah, penutur kebetulan. Penutur niki kan niki surat Al-Fajr ayat 27. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Itu kan Al-Quran. Mulai dengan ayat sampai 27. 27, 28, 29. Buka aja Al-Quran itu. Angkat dendeq, bayar dengah-dengah sebenarnya. Tidak ada di zaman Nabi. Bid'ah doang, bahasa kena bid'ah. Makanya dia menyampaikan, saya ceramah, saya dakwah, saya mengisi pengajian, beng dengan kebagusan si barang bid'ah ini. Karena dengan barang bid'ah ini orang mendapatkan kebaikan. Namun dengan barang bid'ah, dan mau dengan barang sholat. Maka kenapa orang dulu? Nah, ini kita buktikan. Al-Quran sebelum nasi juz itu ada. Tertulis di zaman Nabi, buat bukuan. Enggak ada. Tak ada. Mula jaq pelingkak, no, sejauh pelingkak kurma, dalam buku di Quran, no, sekali tulis dalam Quran, no, lain. Dia oleh pelingkak, pelingkak bahasa niki. Lapak. Lapak kurma kali ada tertulis lain. Iya, dong, sejauh, dia sejauh. Tapi ada Quran ini. Ya, bukan. Itu kan bid'ah. Segala yang kita baca saat ini adalah barang bid'ah. Ya, udah kena. Makanya saya datang membawa hal yang bid'ah, mendatangkan kebaikan. Enggak, dia sekadar kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Enggak, enggak, setiap yang bid'ah itu adalah sesat. Setiap sesat itu masuk neraka. Dan bid'ah itu bukan hukum, tolong diingatkan. Bid'ah itu bukan hukum. Hukum dalam Islam itu wajib, haram, sunat, makruh, mubah, azimah. Ini hukum. Yang bid'ah ndeq dalam hukum. Dia ndeq takut ke barang bid'ah. Itu nah. Kitab ini naraq di zaman Nabi Muhammad. Dan ada di zaman ulama. Pembukuan semua kitab hadis itu adalah di masa ulama. Tolong diingatkan. Al-Quran yang 30 juz nike dibukukan di zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Utsman. Utsman. Makanya disebut dengan Mushaf Utsmani. Makanya. Jadi lamun ndeq tetulis barang nike saq tao pasti pelanjang ini. Nah, ngerang. Sebab kita tak mau tinggal ke batu, jauh biru, tak jauh batu. Apa dia Quran dengan batu, pun betul-betul tahu. Ya tulis misal surat Al-Baqarah, menunggu beli batu, dia tulis, mungkin tak telepon, Bu. Oleh sebab itu, keluarga jari yang sangat saya sayangi dan cintai, mari kita mengambil segala kebaikan. Wabil khusus dalam bulan Ramadan ini, baca Al-Quran ini, solah-solah. Karena dengan membaca Al-Quran ini, itulah sejatinya pelungguh sami niki adalah orang yang akan berhak menerima surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama baru napi? Dalil. Quran. Dalil Quran. Saq kedue. Bisa ada araq ngaji leq TV, leq HP, pengajian nike. Araq maq pahala taun niki. Makin gitu. Makin gitu aja masih ada dulu mesti deh. Makin tanya jawab. Masih. Dan 10 menit tanya ya, langsung buka tanya jawab, langsung sembahyang. Gitu. Sekali. Alhamdulillah. Yang kalau mati di dalam mana, sosok langsung nah, nah, tidak. Nih. Nah, pertama baru napi dalil. Yang kedua, wa hafizil lisan. Napi? Wa hafizil lisan. Kita jaga ucapan-ucapan kita dari ucapan-ucapan yang maksiat, ucapan-ucapan yang kotor, ucapan-ucapan salah, salah ini. Ya. Berembetan. Gantilah ucapan-ucapan yang jelek itu dengan kalimat zikir kepada Allah. Ya. Napi aran zikir, pokok sebut Allah Ta'ala, entah itu dengan kalimat Subhanallah, Alhamdulillah, La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, atau kalimat La ilaha illallah. Itu bagian dari zikir. Nggih. Nggih, napa dalam zikir niki kalimat la ilaha illallah doang dalam zikir. Jadi semua ucapan-ucapan yang baik itu disebut dengan zikir. Saka zikir niki adalah zikir bil lisan. Namun zikir bil lisan niki segala bentuk ucapan saq solah yang tujuannya untuk mengembalikan kita agar selalu ingat kepada Allah. Zikir lisan. Yang kedua, zikir hati. Ya. Al-zikru bil qalbi. Zikir saq telaksaneang siq ati. Biwih dikene la ilaha illallah. Angen ketiga, nenten araq Tuhan kecuali Allah. Namun nanda sampai ini, sampai ini lain ini. Sehingga sekarang ini, no God but Allah. La ilaha illallah, no God but Allah. Tidak Tuhan kecuali Allah. Nah, zikir lisan niki yang diucapkan, zikir hati niki adalah tasdiq bil qalbi. Membenarkan ucapan-ucapan niki di dalam hati. Kemudian al-zikru bil arkan. Zikir dengan perbuatan, dengan perilaku. Kita tunjukkan bahwa kalimat la ilaha illallah niki kita wujudkan di dalam pegawean yang perlu sami merentang puasa niki kan bukti kita meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ada. Yakin tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala ada dan yang memerintahkan kewajiban puasa itu Allah. Dan yang melaksanakan puasa itu khusus orang beriman. Ingat ni. Jadi, ndeq selapuq manusia berperintah. Pada dengan ni, sabar. Khusus orang beriman. Baca selawat, khusus dengan beriman. Infakkan duit karat, khusus dengan beriman. Semua puasa khusus dengan beriman. Ndeq kena ya ayuhan nas, ya sekalian manusia, kutiba alaikum, ndeq. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Semoga panjang saq beriman. Nah, salah sebut. Kutiba alaikumus shiyam. Telah diwajibkan terhadap kalian untuk berpuasa. Saq beriman. Lamun ndeq beriman, jadi tersebut. Anu, no, iya, Tuan Guru, nggih, Nabi. Araq ento dengan Islam, lamun ndeq puasa. Araq Islam yang beriman. Yang diperintahkan itu adalah beriman. Ya, kan? Keiman orang yang beriman. Lamun ndeq beriman, je. Beda apalagi dengan majan. Jadi, ya, majan, masih ndeq milih. Be bisa bersedekah, kan sulit. Soalnya bener, manusia tu yang mele sebulan infak, sedekah. Hanya orang-orang tertentu, orang yang punya keimanan baru mele. Baru pertama, talil Quran. Saq kedua, hafizil lisan. Saq ketelu, mut'imul ji'an. Mut'imul ji'an. Beng kelor tipaq dengan saq lapah, Bu. Deh, beng kelor tipaq dengan saq lapah. Mare mangkin demi-demi mau dateng bale mangkin, mau selakian, ie lapah, mau langsung beng kelor. Ie lapah, mamiq kanan, ini mau dengan bekelor, mau ngaji baru kemudian mut'imul ji'an, beng bekelor dengan saq lapah. Ie dengan saq menang siq surge. Aduh, beng mamiq bekelor. Bares, noh, waktu saq bebuke. Nih, ndeq takut. Sebulan napi pun yang kita miliki pada saat ini, bila perlu beli kurma. Lalu naikkan tuh, dia tahu pengajian dengan sebaca-baca Quran ini, ndeq takut. Nih. Ndeq kan, lah, punya bulan, nih, kepeng 100.000. Jaq kadun 100, kadun 100 jadi, aku jadi sanggup lemaq. Ni perhitungan pelinggih jari manusie. Itulah kekeliruan manusia yang dalam berpikir. Justru yang perlu bersama ini ketika mengeluarkan, maka Allah akan menambahkan rezeki itu sampai deposit rekeng, sepelinggih meja kelangan rezeki. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha bighairi hisab. Jadi kadu matematika SD. Matematika SD jadi iya, wah. Sekeq dapet sekeq, terus 10 dapet sekeq, siwaq. Tetapi kalau matematikanya Allah yang dipakai, matsalul ladzina yunfiquna amwalahum. Perumpamaan dengan saq nafkahan, kue karang oleh jalan Allah. Ni, fisabilillah ni, oleh jalan Allah. Kamatsali ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Ni tak umpama dengan saq nafkahan kue karang oleh jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq misal dengan saq nelalat sebiji, tewoq pitu biji, no, barakat lowo. Lowo ni barakat ni. Lowo, yang apa? Sebiji sini lalat, tumbuh tujuh biji. Leq dalem pitu biji niki tiap tangki, ni, mi'atu habbah. 100 isi. No, 100 isi. Ini dengan menambahkan harta dalam 100 isi dalam setiap tangki ini. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah lipat gandayang rezeki niki, mbe gelangan tebeng. Bighairi hisab, tanpa kita dapat menghitung berembe jari tebeng beleq balesan, tebeng siq Allah, Allah Ta'ala. Sampai tiang dia nyampaian, ini keliruan terjadi. Harap pengajian, namun makin Jumat, lemaq. Lamun selesai Ramadan, Jumat, Zohor, dan selesai Jumat, mengaji. Lamun berarti lemaq. Sampai tiang sampaian napi sih? Lamun siq dasar dapat sedekah. Sebulan due karat leq jalan Allah Ta'ala. Ampun jari manusie miskin. Sang Haji Nasir ni manusie paling miskin. Bilang jelo musibah. Bilang lemaq niki, bilang jelo niki 50 kilo beras. Ni, lamun secara akal, maaf. Kire-kire bilang ndeq mauq. Ni, bilang kelemaq niki pelungguh akan mengeluarkan 50 kilo beras. Tapi tiang sadari bahwa segala sesuatu itu hak Allah. Akan ditolak di dalam datang. Sejelo 50 kilo, ndeqman kanduq, ndeqman napi juaq, macem-macem. Mau ada sebulan, pire jadi? Seton, seton setenge, sebulan. Araq kire-kire pelungguh niki dapet kelor seton setenge sebulan, beras. Nah, ini namanya matematikanya Allah itu berbeda dengan ini. Udah dikadun matematika manusia niki, ya. Ini beragam kadu saq niki, kan. Dengan belanje 10, kepeng 100, hasil 90, ie kadu, dengan kepeng dengan 100, pire belanje? 10.000. Ah, awak mau ngaji baru ni. Ndeq hasil. Ndeq hasil, setengah, setengah. Ndeq mele asul dengan. Pelih, nocaq. Tuh, muni kita belanja, tiu, muni baru-baru ndeq mele asul belanja, ya. Jadi rusak amalan kita kalau seperti itu. Ya. Ini dalam artian kita memanfaatkan rezeki, mensedekahkan rezeki yang kita punya, dia nafkahkan di jalan Allah. Dia berdagang dengan keadilan. Kita betul-betul kita mendapatkan rezeki. Maka nanti Allah akan melipatgandakan rezeki itu, tidak kita tahu dari mana asalnya, tapi dari langan. Nih. Jelas lagi. Nah, jadi, kamu dia mungkin. Baik, wah, mun araq dengan lapaq, malah Syekh Abdul Qadir Jailani, radhiyallahu anhu, ngisi. Suatu ketika jari khatib. Dia melu-melu dah jari khatib ni, konteq sih jari khatib. Pokok sesuai dengan rukun lah. Akhir di akhir nike apa ni? Engkau mengeluarkan sedekah dengan sesuap sedekah yang engkau berikan kepada orang yang lapar, lebih afdal, lebih besar nilainya dibanding dengan orang yang membangun 1000 masjid. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Sedekah sesuap sedikit yang kita berikan kepada orang yang lapar lebih afdal, lebih tinggi nilainya dibanding dengan orang yang membangun 1000 masjid. Wah. Dan Nabi sampaikan, ndeqman paran diriq dengan beriman lamun diriq doang besuq, laguq sementare deket bale dalam keadaan lapaq, ndeq tao tedem siq lapaq, ya. Ie ampun kesuruq puase. Ie ampun kesuruq puase. Adeq taon berembe idap semeton jari saq Islam yang diberikan namanya miskin atau fakir. Kalau dengan fakir, napi aran fakir? Napi aran fakir? Enggak ngaku dong, berapa buku. Saq aran fakir nike dengan saq ndeq bau penuhi kehidupan bilang jelo. Ie aran fakir. Beda miskin malik. Ni fakir. Saq aran fakir no dengan saq ndeq bau penuhi kehidupan bilang jelo. Ie aran fakir. Kaya gamaq lapaq. Lalu aku ngomong, "Dia semel ndeq lain." Maaf, biasa dengan di Arab tu kan dia semel ndeq dimasuki. Maaf niki, dia semel kaya. Ite saq merase bedoe nike, lalu lain. Eh, gamaq semeton. Dia ndeq kebalik. Lamun kemudian dateng kadu mobil, la ilaha illallah. Sulah karpet, karpet, karpet. Karpet. Ada yang sugih dengan beli lah. Terus percaya, ya. Lamun sugih dateng, karpet, karpet, saya karpet. Harapan dengan sugih yang pengen dia, malah dia. Lamun dengan jeneng dia dateng. Nah, yang kembe ti. Pada dah beketuan, bi lain inah. Barang awak ni dalam syurga, dalam balik, dalam jemput. Ya Allah, dengkang. Muliakanlah. Orang yang miskin itu muliakanlah. Orang yang fakir itu dimuliakan. Lain, ampun dia. Dato Mengkel. Dato Mengkel. Tuan Guru Saleh Hambali. Niki bini tiang. Sopoq waktu napi siq mun ngomong tipaq jamaah. Kelak tipaq solah-solah dia dateng temui, temui beli kelak. Mun para presiden dia dateng siq, dia Mengkel. Kelak tipaq menawan. Gorok sampi, gorokan sampi, temui beli kelak dia dateng. Eh, cemoh selapuq dengan dia Mengkel. Ini tak cerita. Dia meh nomor adeq entan gorok sampi ni. Eh, cemoh aneh temui, tarik ya aneh temui. Beli kelak dia dateng. Oh, tahu-tahu dateng. Oh, tahu amat tete, lu sih jauh. Dengan saq leq peken tukang pungguq-pungguq anu niki. Buruh. Buruh. Ie sing jauq. Beterapah. Jauq jok Mengkel leq niki, pentung leq niki. Anu, tidak terima temu niki. Mesti mbe Tuan Guru saq beleq, Tuan Guru, Guru saq beleq belaq. Tie, Tuan Guru saq beleq belaq. Ie satu dia. La ilaha illallah. Padahal waktu Presiden Soekarno, simpan tipaq ni. Isiq nike demen dateng presiden waktu pernah pun, lamun tetu jadi wali, presiden tu masih lame niki. Tetu dateng kali tamu dengan ungkal presiden niki. Bila kena nikah, simpan HP di anak zaman lain. Ya. Ndeq doang omong, ndeq ketat presiden akan dateng, ndeq. Terus-terus maraq-maraq dateng presiden, dateng biase. Saya sambut. Nah, di situlah jadi diberikan doa Presiden Soekarno. Selesai soleh Bengkel, terus berangkat ke Bali, ternyata ngempok bom leq Bali nike, dan kembe-kembe Soekarno. Karena berkat doanya, itu Bengkel sampai ni, dia Bengkel. Oh, presiden, ndeq nemu mah, presiden dateng. Lalu lamun temuin Bali, mobil pelak limparan, gorokan sapi. Nah, bareng-bareng dateng, no, bolu-bolu niki. Oh iya, muni. Iya, yang pada mulia, iya, ndeq pada hina dengan sembarang, iya, gitu. Ya, kan Nabi kan satu, ayyul atyab, ya, ayyul a'mal atyab ya Rasulullah, kan gitu. Ada sahabat yang bertanya, ayyul a'mal atyab ya Rasulullah? Pegawean napi saq paling solah ya Rasulullah? Amalur rajul biyadihi. Dengan asal pegawean siq luar biasa. Artinya orang yang berusaha dengan tangannya sendiri. Ndak baik ya, kalau dengan nggih. Ndak baik ya, kalau dengan nggih. Dengan niki. Tiang sama jamaah tak sampai dateng. Silaq berseminah dari kedai rumah. Tiang. Saya tidak. Kan dia oleh. Justru anak yatim yang selalu utama. Anak yatim dateng. Saya pandang dah, termasuk anak yatim ya. Iya, sudah. Jadi itu dah suka. Jadi sudah sampai apa? Keluarga yang sangat saya sayangi dan cintai, saudara niki yang saya sampaikan, ya. Nah, jadi orang-orang yang ditentukan surga niki, pertama malu adalah ahli Quran, saq baca Quran. Saq due, hafizil lisan, dengan saq jaga ucapan, jaga perkara-perkara yang tidak baik. Ya, kemudian saq telu, mut'imil ji'an, saq paling terakhir adalah as-shaimina fi syahri Ramadan. Dengan saq puase di dalam bulan Ramadan. Paling tinggi lah orang-orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dewek tiang pelungguh sami niki ada tijan dari panjak Allah Ta'ala yang muttaqin sesuai dengan tujuan daripada ibadah Ramadan yang tiang pelungguh sami laksanakan pada kesempatan ini. Maka sebagai akhir, ya, pengajian pada kesempatan ini, dawuh tengiring tutup dengan surat Al-Fatihah. Pertama, kita hadiahkan, kita sampaikan wasilah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh para nabi dan rasul, para waliullah, seluruh kepada keluarga Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala sairil anbiya wal mursalin, wa ala ashabihim ajma'in at-tahirin. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah saq kedue, dari hadiah Bapak selaku keluarga dari Pak Purwo Sami, wabil khusus Pangeran Pak Purwo Sami. Sekiranya sampun dengan Pak Purwo, mudah-mudahan apa yang salah, tidak nampak di alam barzah. Alam barzah ini kadang tidak menjadi rawdatun min riyadil jannah. Sama si idup mudah-mudahan kepanjangan umur, ican lapangan segala urusan, ican sehat walafiat lahir dan batin. Bi barakati syahri Ramadan, lahumul Fatihah. الفاتحة إلى سائر الأولياء الصالحين وأهل العارفين المشارق والمغارب أئمة أجمعين، وينفعنا بعلومهم في الدارين. الفاتحة. حفظنا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.